Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ontará hás gorí, acá gorí ontará añáre sinón. Añí ze fañswá language loi fonná foraiyum hoilam, yiántun ekkán nam asé de yá, fecor ottú asé de, RBT Shahidul Hasan and JS Hasan Chowdhury. JS Hasan Chowdhury zibá asé, íba añár Facebook page or nam. RBT Shahidul Hasan ziyán asé, yían añár YouTube channel or nam. Acá gorí ontará YouTube ot edde Facebook or mazé aiyóre añár video gínoré saiba. Tóile yar nisottú asé de, kiyén hoilé, Unit 1, Lesson 1, Part 3. Part 3 ar Part 2 mazé dode hóruf loiyaré hotá hoiyé, Part 3 tó hóruf loiyaré hotá hoinno. So, ontará nisottún ze ekkán leká asé, yíantun ar. Yíanor mazé leká asé de kiyén hoilé, Rohingya zubanor hórof ókkol. Rohingya zubanor hórof ókkol. Rohingya zubanor hórof mani zibá añára notun version, zibá Hanifi script hoó, íba loiyóre uggúa niyalaiyé de script ore añára hoói de bóille añárar Rohingya báca, zibá añára hotát mazé estemal gorí. Tóile íbar kessú hóruf age fori félaiyí, ehón kessú foriyum. Na, wa, wa, kinna wa, ya, kinna ya, za, nga, naya. Ei jiníc óre añára arekbar ekkána gorí saiyum, kiyólla bóli hoilé, hás gorí añárattún ei forai zagói. Yián tó asé diya át loiyaré dahá zar diyot, íbar óde na, wa, kinna wa, ya, kinna ya, za, nga, naya. Ei inor de asé, e system e gorí fore, acá gorí de ontará cúndor gorí aré buzón. Ar no buzódde óile, honó abas loiyaré problem ódde óile, comment box ot ar YouTube channel ot, Facebook page ot añár mobile number asé, mobile number ot mazé call diyóre WhatsApp ottún añáre voice di fusár gorí faribá. Osubida nái, ontarálla available ezazot. Tóile añára ekkána gorí ormikká sai, ormikká ki asé de jiníccán ekkána gorí saiyum añára hás gorí. Eçé ottú leká asé de biye ákra. Biye ákrar mani óiye de consonant. Tóile ibá óilde Burmese. Tóile Burmese or mazé añára kessú hóruf part 2 mazé foijjí, ar kessú hóruf part 3 mazé forir. So, pa zo, pa wo tho, ba tho chai, ba kung, ma, ya pling, ya go, la, wa, ta. Tóile inore de asé e system e fore, añára tarfore abar ekkána gorí saiyum, keéngorí fore de yián. Pa zo, pa wo tho, ba tho chai, ba kung, ma, ya pling, ya go, la, wa, ta. E system e inore fore. Ehón añára yar ekkána gorí ormikká zaiyóre saiyum ki leká asé de yián. Yar nisottú asé de alphabet. Alphabet hóde English or mazé, ódode hóruf ore hoó. Tóile eçé nisor mazé ki asé de yián ekká só. Añára kessú alphabet part 2 mazé fori félaiyi, ehón part 3 mazé aiccí. Part 3 mazé alphabet asé de U, B. Ar ibáre añára Rohingya manúic ókkole bec báke bui dhake. Bui yó fori fare, bi yó fori fare, kintu abas nilibó de bir abas. W, W, X, Y, Z. Añára ei jiníc ínore arekbar ekkána gorí sai. Keén hoilé, so, U, V, W, X, Y, Z. Acá gorí de ontará e jiníc íno bála gorí buzón. Yar nisottún ar ki asé de yián añára ekkána gorí thaniyóre sai. So, yar mazé leká asé de yá, furi gorí ekkán leká yá. Yar mazé leká asé de yíanoré hoó de bornomala. Bornomala mani ódode hórof ókkolólla bóli estemal gorí, híyan óilde Bangla. Borkiya jo, jo, iño zibá asé íbaré estemal gorí diyóre, e jiníc zibá mani yiántu asé, íbaré ki mani borkiya jo, jo, iña, iño, eno yar estemal goré. Yar fore ibá óilde to, ar ibá óilde tho, do, dho, ar óilde modunanno, to, yar estemal goré. Yar fore ibá óilde to, ar ibá óilde tho, do, dho, ar óilde modunanno, to, tho, do, dho, dontiyanno, po, pho, bo, bho. Inore e sisteme gorí fore. Añára aró ubbar ekkána gorí sai, añárattú aró kiliyar fán. Yiánore hoóde bornomala. Iño, to, tho, do, dho, modunanno, to, tho, do, dho, dontiyanno, po, pho, bo, bho. Inore e sisteme gorí fore. Yar nisottú ki asé dé jiníccán añára ekkána gorí ki goijjúm saiyúm. So yar nisottú asé dé híin óilde, ódode yiántu likké dé bornomala. Bornomala ibá de asé Hindi bacáyo eddúilla, ar Bangla bacáyo eddúilla. Bornomala mani ódode hóruforé hoó. So yiántu ja, ja, ña, ta, tha, dha, dha, ana, ta, tha, da, dha, na, pa, pha. Añára inore arekbar ekkána gorí saiyúm, keéngorí aré mani fore de híyan. Tóile so, ja, ja, na, sorry, ja, ja, ña, ta, tha, dha, dha, ana, ta, tha, da, dha, na, pa, pha. Inore de asé endilla goríyaré fore. Acá gorí de ontará bicí cúndor goríyoré aññí hoiyí de foráiyi de jiníccínoré fori faijjón, buzi faijjón. Endilla mani fañsúa language loiyóre basic ottú lóti aññí mumkin zeddúr zai fari, eddúr zaiyum. Ontará añár fúañti táibolla bóli acá goríba. Aziyar video de eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.